Pamiarsa, nyanggra karya ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Bedulu, Blahbatuh, Gianyar, tanggal 2 Mei warsa 2026, krama adat Bedulu ngaturang ngayah antuk dresta unik ngambeng. Tradisi ngambeng pinaka cihna bakti para yowana miwah krama Desa Pakraman Bedulu sajeroning nyanggra upacara sakadi karya padudusan agung. Krama Bedulu ngawit saking anak-anak, pemuda, kantos krama lingsir ngaturang ngayah ring pura, nyiagayang bebantenan, masang piranti suci kantos ngecet prada. Akéhnyané wilangan krama sané ngaturang ngayah, prawartaka pura ngicénin amongan asiki banjar antuk nyiagayang pica, sakadi boga samatra majeng pangayah. Manut manggala karya, I Gusti Ngurah Madé Serana, sadurung nyiagayang upakara piodalan, kadulurin antuk nyambut karya tanggal 16 April, sadurung puncak karya tanggal 30 April, taler kamargiang tawur agung. Panyeneban Ida Betara kamargiang 14 Mei. Rahina sadurungnyané, tanggal 13 Mei, kamargiang melasti ka Segara Masceti antuk mamargi kirang langkung 13 kilometer. Mapaiketan sareng pangelolaan luu salami karya, samian prawartaka karya sampun nyiagayang sistem pamilahan miwah pangangkutan. Para pamedek taler kauduhang nénten nganggén plastik sekali pakai, saha makta sisan sarana upacara mawali budal, utawi kagenahang ring genah sané sampun kacumawisang. Juliana, Bali TV.